Aida Akashvani Kohima Station, peting kedi nchua chu Zeliang program bam di ze, henai hachi tingi pelene ranggai kechu tei ze, keraibe kingnangbe dung ranggai ze. Prime Minister Narendra Modi legislative bodies ga heta ketei hemi si mai kesia kechung gai. Ruchayan Wokha District gu Bhandari Subdivision Coal Mine ga mâ tei mau kegai ziemne mi hangna de tui kelu tei lu. Na Nagaland na Manipur ga Agniveers recruitment ziemne na piake gade nchu di ze da. Hachi pelane, Prime Minister Narendra Modi legislative bodies ga heta tei hemi si gai mai kesia kechung gai. Nziene All India Presiding Officers Conference kebam dau Modi ji video message kage samrang e, chu teilungbe ga Legislative Assemblies na committee dung tei hemi si kechu peken lang kebam rang gai. Assembly tei hemi si kechu ga members me hezai tewtew ne na hezai nzui hemi kegai ne tei lu kebui rang gai. Modi rangsi e, members me na state governments na legislative assemblies me India tei hemi si kera ga au heta pen samrip kade heta pua na tei gai mai kesia rang gai. Na central government be hezai keheguabe tew mai sia ta kedi dung de keu gi di kera na committee ga mipui na youth me de peu participate tei kie kera de rangsi gai. Keigebe kei zeng kai mengei dau, Ruchayan Wokha District gu Bhandari Subdivision Coal Mine ga mâ tei mau kegai kade mi hangna de tui kelu tei lu. Coal mine aide ga hemi heu na puak gai e, mâkam keteime mina hang herok teilung ngkap ti na mina hang ndai de rezam kedi tei di. Wokha gu Additional SP Soriso K Quinkar rangkechu, policeme coal mine aide mina hang ndai Moitung Tongyo, Senjamo Moziu, Akjur Ali na Saiful Ali penui gu kechu rang gai. Pa rangsi e coal mine gu penpau hangna de ntak chia lang ndai ne beziu tui kelu tei lu, na keda kena de chai Assam gade na penai bai mbai pakela kedi rang gai. Additional SP rangkechu rehi gade, hemi heu na puak kechu aide, peria ru kedi gade ndeu kedi rang gai. Mâ aide dau kechu ting ga, mâkam keteime hang kerei hangdeu kangkui kebam chi lu. Pa rangsi e chai kedime kilungme de zi tu gade kerang lia gai na pepau de ha kedi rang gai. Na rezam kedime dung de Dimapur ga private hospital gage pie lamlui kera pung hung gai kedi rang gai. Quinkar rangkechu coal mine mpaume ne chai kedime kilungme de lakh kat ramcheu ha kera sampat gai. Indian Army Agnipath Scheme kang gade mâ tieme ne mipeina penâu tei kemakme de Agniveers mi changna ngkai ndai gade ngkai mengei de ziemne online application kai kera rang gai. Online registration aide napiake ntakak raitube gade ndeu di ze na aide ga Nagaland na Manipur gu district leune gade lu ze. Agniveers gu recruitment aide set na bam ze, keraibe online computer based common entrance examination bam ze, na aide gade pat kelume de pekenabe recruitment rally bam ze. Keheibe de aide ga kai keneume www.joinindianarmy.nic.in gade pei hechang lu bui na application mi kai e form fill up de tei lu bui. Mâ aide chisi neu chai 03862249012 na 8974958673 gage mede portal gage kia gai lu bui. Aide India pelane tingkai sam kewi station gade Zeliang program kingnei lu bam. Hachi aide News on AIR app na YouTube channel AIR News Kohima gade de kingnei lu bui. Nchune Bharat Mandapam, Pragati Maidan, New Delhi ga tingchang bam kere kat kedau 7th edition of Pariksha Pe Charcha 2024 ga Prime Minister Narendra Modi be kepeimena keledeume na pepui pei de ngua kempau kera chi lu. Kempau aide DD National, DD News na DD India gage live kai gai ze, na aide Akashvani gu network pelane ga ngau lu bui. Na live web streaming de PMO gu website, Ministry of Education, MOE, Doordarshan, My Government na YouTube ga MOE gu channel gade pie lubui. Aipau riâ gade Directorate of School Education Nagaland ne deucheu gu kepeiki leune private na government gu headsbe de kepeimena class heruk na penreu lebieme de peu tariam aide pie kera rang gai. Kepeiki ga TVme de electricity ga kechume ziemne keda lampui pei e laptop, computerme de mobile gade de peu Prime Minister gu live address chipau benai kingnei lumai kesia rang gai. Laishiuki mâtu ga bamme TV dung rengei gai lak dizai radio gade de peu kepeimena de kingnei kera lamlui mai kesia rang gai. Nzene State Institute of Rural Development, SIRD me Gram Panchayat Development Plans, GDDP, mi 2024 gade 25 riâ gade People's Plan Campaign gu training bam kelu tei lu. Tariam aide Wokha gu VDB Hall gade bam lu na aide ga block hena Wokha, Wuzoru, Bhandari, Changpan, Sanis, Chukitong na Ralan gade guang kelu tei lu. SIRD gu ga RGSA gu Nodal Officer Dr. Jutusutio Pogi ne People's Plan Campaign riâ ga kienlangbe dung ranglia nting gai e na GDDP mi 2018 gade i reureu hang la kechu nzua mi 2023 gade teihemi si kera teipat si gai na mi 2026 gade teichang kera kakebam rang gai. Nzene 14 AR Samator Battalion North Noklak mene Christian School, Pesu Village me de computer na printer donate tei kegai tei. Na mania aide Commandant Colonel Archit Goswami ne Headmistress Retsang de School Management Board Renam Hangkiame, President Pesu Students Union, Nkuaki Muiteu na Head GB Dua gade hakelu tei lu. Headmistressbe sui samrang rang e keladeume ziemne question paper telei kechu ga na heta keda da dung gade de nghasut kera rang gai. Aipau chai Colonel Archit Goswami mie Village Guard Post de mie pie na Renam Muiteume de ngua mpau kelu tei lu. Kienlangbe dung rang gai dai kechu tei ze Prime Minister Narendra Modi legislative bodies ga heta tei hemi si gai mai kesia kechum gai. Ruchayan Wokha District gu Bhandari Subdivision Coal Mine ga mâ teimau kegai ziemne mi hangna de tui kelu tei lu. Na Nagaland na Manipur ga Agniveers recruitment ziemne napiakei gade nchu di ze da. Anui chu zukie le na pe mame ne tei kegai lei kingnei kechu tei lu ze.